Maridde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma na taman di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbueh marhite-hite saluhut ulaun nadenggan. Oloi hamuma Jehova marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami na roha na tugu, na badia, pikiran na denggat dohot roha na ringgas pasauton ulaun na denggan, sailehot damem tuhami asasonak kami mangolu di bagasan pangodingim, sai marsigatung tuhatam mahami maradopo saluhut musunami, sai ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patek ni debata iman anenet sian Galatia biduonom ayat sia dohot 10. Alai unang marnaloja hita mabbahen nadenggan ay namanggotil do hita museri tikkinai
anggoso parkale hita nuai. Atong bisa sadihari dope taulahon ma nadenggat di saluhut halak. Alai gumodang ma tudongata sahapor seaon. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata mangulahon nambar tepat nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nambar tepat ini. Amin. Mari Tatopoti ma dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahator dohami tubuh jaladang adong hapor seaun. Di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masai godang do pangalausion nami di patimu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani dengkan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami. Saingot mahami hobbartu asini roham. Dohot dengkan ni basam. Alani goarmu ale Tuhan Yesus marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Para siroha jala perdingan basa do Jehovah. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobbar tu akka hajahototta. Songon asini rohani ama-ama. Mida anakna. Asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapon madi berata na digijang. Amin. Mari dimaita.
tatangihon ma hatani debata turpuk epistel diari mingguon imanan yenet sian pesalmen bidu 24 ayat sada sahat rodi ayat pitu marsika soring mahita amanginang majah ede sian akka anak nisikora pola do langan jala maras rohaku di bahen lungunna diakka alaman ni Jahoba marolop-olop do rohaku dohot sibukku tu debata namangului. Martua ma akka namangingani bagasmu sai hodo pujion nasida. Rak mahitaya pitu. Akka nau bolus rura partangisan ibana do dibahen mualna gawe maruli pasu-pasu nasida. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Mareddehita. Tahatidakom maha porseot tai songon nahik di hatidakon ni dongata saha porseot di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naswatu dosan natu palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuon ni si Maria naga begabea siatondi parbadia adora sohaubuan ido tuhatan atu maun nabernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naswatu dosani di sima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate
au porsea di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dihatai namandok, mula mangoldu sogot di daging ni halak naung mati, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tapi gema korsian ama huria dungi diuduti ina Deborah.
Tapi gema titing namasa namaragam di hita nasa minggu. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 26 Oktober 2025. Naparjulu Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion imam Minggu pasapulu siahon dung Trinitatis. Topik Minggu ripas jalahobas tunasa ulaon nadenggan. Napaduahon kelompok kortu par minggu tanggal 2 November 2025. Naparjolo pukul pitu 30 wib ina Esther ama Salom ama Jericho. Napaduaho pukul 10 wib ina Hanna ina Deborah ina Kamis ama Huria. Napatuluhon ibadah minggu pukul pitu 30 wib. Di tanggal 2 November 2025 naneng ro hita mamake bahasa Indonesia. Napaopaton pasaha ulos hatuaon. Di hari Minggu sadario di parmingguo pukul 10 wib patupaon ni huriatta do pasahat ulos hatuaon. Turuas ni huriatta ima amang situa MH Silaban. Tubuh di tanggal 25 Oktober 1952. Pitu puluh tolu tahun sian sektor Kanaan. Di hari Minggu tanggal 2 November naneng roon patupaon ni huriatta do pasaha ulos hatuaon. Turuas ni huria ima amang renfile pardede. Tubuh di tanggal 20 Oktober 1950. Pitu puluh 2 tahun ima nasian sektor Filipi. Napalimahon amplok sagu hati. Di hari Minggu ta sadarion patupaot do papungu amplop sagu hati. Si pasahatota tuamang pendeta Esron Baktiar Tampu Bolon MTH tapatu pamai di pelean napa duahon. Napa onopon pangapulion. Di hari Minggu sadarion di patu pahuriat tado acara pangapulio di bagas ni keluarga S Situmorang Boru Siregar nanyan di sektor Sion mulai pukul 12.30 wib. Napaduahon keluarga T Lumbang Tobing Boru Siaturi di sektor Filipi mulai pukul 12.30 wib. Napapituhon rapat panitia Natal umum dohot panitia Natal kategorial. Di hari Senin 27 Oktober 2025 dipatupado rapat panitia Natal umum dohot panitia Natal kategorial. Maringanan di aula gereja mulai pukul 10.30 pinangidoma tusude panitia Natal umum dohot kategorial asa mad dohot isa. Napa waluhon pertanyaan sektor alamat Boita Bereng di Jolo. Selasa tanggal 20 Oktober 2025 sektor Korintus di nama Jabui sektor. Napa duahon sektor Judea dibagas ni keluarga kata Pubolon Boru Sihotang. Sektor Efesus dibagas ni keluarga D Siregar Boru Siaturi. Sektor Galatia dibagas keluarga Nyonya Sihombing Situa H Boru Tapubolon. Sektor Filipi dibagas keluarga J Sihombing Boru Sitopul. Sektor Philadelphia dibagas keluarga E Sihombing Boru Simajutak. Hari Rabu 20 Oktober 2025 sektor Sion dibagas keluarga L Lubban Gaol Boru Sitorus. Sektor Roma dibagas keluarga M Siringoringo Boru Sialagan. Sektor Nazaret nama Jabui sektor. Sektor Kolose dibagas keluarga J Sihotang Boru Hutasoit. Sektor Bethlehem dibagas keluarga J Manulang Boru Sihombing. Sabtu 1 November 2025 sektor Kanaan dibagas keluarga J Silalahi Boru Napitupulu. Napasiahon rapat pendeta hatopan. Mamuka hari Senin doh tu Kamis 27 Oktober 2025 di Patupado Rayon
rapot padita hatopan ni dohotan ni sude padita HKBP do mutusi borhak do padita tanah dua mad dohoti rapoti na pasapuluhon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 2 November naneng roon patu paut taro papungu amplop pembangunan pasapuluh sadahon ibadah pesta puncak tahun transformasi di hari Minggu tanggal 2 November 2025 naneng roon di Patupado ibadah dohot pesta puncak tahun transformasi HKBP distrik 28 Deboskap maringanan di Geraha Ronatama Depok. Ibadah dimulai pukul 10.30 WIB ni uluhon ni opui eporus HKBP pendeta Dr. Victor Tinambunan MST domutusi tuakananaing madohoti acarai asa didaftarhon matu parhalado di ganup sektor tak tuaka ruas naukap rohana pasahato donasi tu panitia boy ma di pasahat marhite rekening panitia tahun transformasi ima nomor rekening BRI nomor pitu 2 sada 00 sada 0 25 onom sada walu 5 tolu 2 alai di paboa matu parhalado asa dikonfirmasi tu panitia Lausdo mutusido di hari Minggu 2 November 2025 patu paot tado permingguan hola 2 sesi ima di pukul pitu 30 dohot pukul 10 WIB na pasapuluh 2 hot tikting perjolo naing majalo pasu-pasu perdongas saripeon marluga asi prek di nababan anak nihala amatta mangarinsan nababan tubuh nihala inata Merkiwani Silaban alamat Kampung Babakan RT 05 RW 02 nomor 20 Sia Sukatani Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwana Junida Silalahi Boruni Hala Amatta Tinton Aliaman Silalahi Tubuni Hala Inata Hekdina Sianipar alamat Kampung Kebantenan RT 00 Sada RW 012 Kelurahan Jati Asih Kecamatan Jati Asih Huria HKBP Jati Asih Resort Jati Asih tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 15 November 2025 di HKBP Jati Asih Resort Jati Asih tikting na parjolo naing majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma Abram Benaya Partahi Pardede SE anak nihala amatta Arifin Bungaran Pardede tubuh nihala inata Arion Borusiahaan alamat Komplek Koperasi Jalan Radar Auri Cimanggis Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwana Triana Pidayanti Boru Situmeang ST Boru nihala amatta Herbin Situmeang tubuh nihala inata Marsita Boru Pajaitan alamat Jalan Kuobah Komplek GKPI lingkungan 18 Kuala Bekala Medan Huria GKPI Kuala Bekala Resort Kuala Bekala Medan tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 2 November 2025 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma Ipantinus Pasaribu anak nihala amatta Saladin Pasaribu Nahian tubuh nihala inata Mayer Boru Aritonang alamat Jalan Bakti Abri Gang Adul RT 03 RW 08 nomor 76 Kelurahan Sukomaju Baru Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwana Elprida Sepriani Manulang Boru nihala amatta Nukdin Manulang tubuh nihala inata Ramona Simajutak alamat Rawakalong Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di hari Sabtu 1 November 2025 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis na pasapuluh toluhon ruas pidda mulai minggu tasadarion nunga pidda sian huriata ima keluarga Hamonangan Sinaga Erni Murnika Simarmata dohot 2 ianak konnasida sian sektor Sion
nasida pidda tu HKBP sabulan resort Palipi Mogang na pasaplopat ton ruas modding nungaju molo marujungolu sahala ruas amasian huriatta ima amang tuppal soaduon lubat tobing tubuh di tanggal 17 Oktober 1970 modding di hari Rabu 22 Oktober 2025 tutup usia 55 tahun nah hinabaluhon ni inang Masro Ernawati Siaturi sian sektor Pilipi tatangnya koma anggiat tumuibu tarapul rohani sudi keluarga nati ninggal honna na pasaplimahon pengadaan inventaris motor dana naung terpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor satu sadarion godangna 20.375.000 rupiah daftar nauk pasahaton boi ma taida di warta na adong di hitabe toktong ma husosoi hami asa taukap bema rohatta laho manupahi denai anggiat boi humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu perhalado di sektor tabe na pasaplonopon torop ni ruas nama dohoti permingguon tanggal 10 Oktober 2025 874 halak na pasapuluh pituhon ruas nama ulang tahun kelahiran 45 halak ulang tahun pernikahan pitu kepala keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 27 Oktober sahatu tanggal 2 November 2025 hatani debata napasi kopol lasni rohamuna tarsura di Yohanes 5 ayat 7 molomian hamu di bagasan au jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang diape di bangido rohamuna na pasapuluh aluhon pelean iuran diakoni sosial torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 2 kepala keluarga godangna 400.000 rupiah na pasapuluh siahon pelean bulanan manang tahunan torop na pasahato pelia bulanan manang tahuna di bagasan minggu 2 kepala keluarga godangna 500.000 rupiah mauliate ma di pasahat huriatta tu sude ruas naung pasahato pelia bulananna dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Oktober 2025 tuakana so pasahato dope taingok ma amang inang makarikot ton pasahatota ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe pada 20-on keuangan huria 10.404.750 rupiah pembangunan 1.157.200 rupiah sentralisasi manang pusat 8.872.050 rupiah jumlah 21.234.000 rupiah molo tungadong pelean nasotar catat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggattossa songonima tikting namasa dohot sipa masaon di tonga-tongani huriatta sai di pasu-pasu tu hatta ma peleani bahen sangap di goarna amen. Tabegema kor ani sorahon ni enharmonik
Marede mahita, uhuma tapa pungupeliata, sada A dot sada B.
Lameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amin. Hurian na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajaloma barita nauli di parsorata di minggu sadarion na dienet sian surat 2 Timoteus bidutulu ayat 10 rodi ayat 10 pitu sinodangan ni topik minggu hobas jala ripas tunasa ulaon nadenggan. Hujahaw matong-atong songono mahatana disi. Alai diihutoko doahu dipoda, diparange, ditahi, dihaporseaon, dilabas, holong dohot benget ni roha, dibagasan akka pangalileon, haporsuhon akka nama satuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalileon nasay godang do hutaon, jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai. Alay dang tarbahen sohona lele nasa nanaing marparange na daulat, marhite-hite Kristus Yesus. Alay na makapogani hamagwan na do akaparjahat, dohot siulas uti-utian, na paoto-tohod do nasida huhut di paoto-oto. Alay ang goho, saimian ma di bagasan akka naginuruhon jala naong hinaporsya ammi ay di botohodo na mangajar hossa tuho. Huhut ala di botoho sian siete hete homi dope surat na badiyai na margogo pabisukon ho asa taruli di haluaon marhite-hite haporsyaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamodai mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hatigoran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadengkan ido sahakna dihamuna manami nanami na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus atik on jamitaku perpudi bagi omuna bagi habu maju sudah teh. Alana tanggal 10 on sahalina nama merjamita. Je on nama terakhir. Atik bahadang ro tanggal 10 on. Pagi. Berbuat baik di tengah dunia yang kehilangan arah. Dunia yang kehilangan arah yang saya maksudkan sekarang ini kaya ilmu tapi kebijaksanaan miskin. Ada banyak orang pandai tetapi sangat sedikit yang menjadi teladan. Sering digambarkan sebagai sebuah kapal yang besar tetapi kompas moralnya hilang. Mula dong sada kapal dang adong be kompas na mangarahon tentu ondo na ginoran akan kehilangan arah. Tujuannya kemana tidak jelas. Tentu di situasi songonido nakaning nanido ni turbuk tahun lau patupahon nasa ulaon nadenggan. Di kondisi ni sada wilayah manang sada tempat na saluhu na seolah-olah kehilangan arah dipangido hita sa totong boy mangulahon nasa nadenggan. Jalada kola mangulahon ikor ripas ikon hobas laho mangulahosa. Mirip tu situasi ima. Di zaman ni si Timoteus, ditiki gabe pendeta muda ibana di Efesus, jadi memimpin jemaat Efesus. Di tonga-tonga naguk ajaran-ajaran sesat na manggugai haporsiaon ni halak Kristen na adong di Efesus. Alani ido marhiti suraton Apostol Paulus memodai si Timoteus. Ibana memodai si Timoteus songon sahalak peran bapa rohani terhadap anak rohaninya. Podani ibana dotu si Timoteus sebagai pemimpin gereja di Efesus. Lumubi ma di tonga-tonga ni situasi na hugobar sena kaningani ima sada daerah na dipenuhi ajaran-ajaran sesat na menggugai haporsionna.
di tengah-tengah ni kondisi diigil do si Timoteus asa ripas jalahobas tunasa ulaon nadenggan. Didok apostol Paulus bahwa na Roma ari hasusaan. Roma ari hasusaan, akadia do ari hasusaan ni idok nama kaholongi dirina ipolan di Perak, parhata manggang, parroha hagijangon, aka pangicahi, naso mangului natorasna, naso marningo lagu, aka natois, aka naso marroha holong, pangose-ose, panihas-nihasi, naso uboto mangorom, naso marholong ni roha dinadenggan, aka parjehe, parroha naneang, si paburnang diri, holongan dihisap ni daging, asa di debata. Na Roma akaon ninna ari hasusaanon alani pasiding mangulum siani tumagom maarahonon mengulumu laho mangulahon ulaon nadenggan asa marhitei ma aka amang dohot inang didok asa hobas jalari pastu nasa ulaon nadenggan aka halak ni debata termasuk hita na adong di partikianon perlu ma mangulahon na tuluan. Na perjolo ima mangihutton tiruan nasitong, mengikuti teladan yang benar. Na paduahon mian diajar nasitong, memegang pengajaran yang benar. Dohot napa toluhon mameop hatane debata, menekuni firman Tuhan. Taida masada-sada sian natuluan. Na perjolo ima mangihutton tiruan nasitong, mengikuti teladan yang benar. Molo didok mangihutton berarti merdalan dipudi, persis dipudi, jala persis mangihutton songon na dijolona, manang songon na niihutton. Jadi langkah dan geraknya akan sama seperti yang dia ikuti. Mangihutton si songon nido na nidok na dison. Asadang mersangga-sangga dang alani kepentingan alai sadok di perdalanan nai holanina masih huton iban. Hita dipangido mangihuton tiruan nasitong. Di 2 Timotius 3 ayat 10 di do apostol Paulus songonon. Alai diihutoko doahu dipoda, diparange, ditahi, dihaporsiaon, dilabas, holong, dongot benget ni roha. Takas do di hati dakon apostol Paulus memang si Timoteus anak rohani nai diihut to doa katiruan na denggan na pinataridahon ni apostol Paulus. Dang si Timoteus na mengaku-ngaku saya tiru kok daw alai si Paulus do na makatidakon ditiru hodo nin. Jadi benar-benar do diulahon diihuton si Timoteus tiruan na denggan na adong di pataridahon apostol Paulus. Asa nang pe posodo pe si Timoteus gak bisa ada pimpinan gereja di Efesus takas do imana mangihuton tiruan nasitong sian apostol Paulus. Si Paulus do makatidakon taringot tu tiruanon idolaon hati-hati ya. Berhati-hatilah dengan idola yang kamu pilih. Boido kita mengidolakan seseorang, alai hati-hati mengidolakan yang dipilih. Asa unang anongan gabe sega di hita dia katikin aparpudi. Anong do naking dibagi tuhamu amplop ngedisi hamu tahe. Dang nai sini, buat jual pelok nai zo. Unang kabar nai berek kamu, unang pala berek kabar nai. Adong di ayat na ditorui do maksud tu Ibrani 13 ayat 7. Boy rak majah jo ita Ibrani 13 ayat 7. 2-3 ya. Patikanlah air mereka. Jadi bukan oknumnya tetapi firman yang telah disampaikannya. Anna bodi surah ison pesan dan kesada manginang ali ditutup masa usaha yang sudah akak kesan pesan.
bukan oknumnya, tetapi firman yang disampaikannya, ajarannya, poda, ido nanaeng sitiruota, sian aka idola natabahen di tonga-tonga ni, ngoluta ganuk marsadasada. Alani ido, dohono mak pilihlah Kristus idola terbaikmu. Molojol mado di idola ho kamu, nebu ido kecewa bahenon ni. Maka pilihlah Kristus sebagai idola terbaikmu. Memilih Kristus sebagai idola yang terbaik, tiru ma ibana. Ihuton ma ibana dohot denggan. Tiru ma podana. Tiru ma sakapna. Tiru ma parangeni Kristus. Tiru ma holong nai. Ima taihuton. Ima tatiru. Di tonga-tonga ningoluta di partikianon. Asa tarbahe kita. Ripas jalahobas. Laho mangulahon nasa ulaon nadingkan nabaduahon mian diajar nasitong mian diajar nasitongon adong do godang tantangan nata adupi di partikian na parpudion. Semakin banyak orang yang tidak mau lagi menerima pengajaran yang benar. Ngalam gudang jolma dang lomo berohana majalo aka ajaran nasitong di tonga-tonga ningolun. Bahkan ada banyak jemaat yang tidak suka lagi menerima khotbah-khotbah yang menegur. Akan apa giok si pareom manian tangihononna, akan nama bahin parekelom manian tangihononna, akan nama muasonna di rohana manian tangihononna. Ini adalah tantangan dalam memegang teguh pengajaran yang benar. Tabering ma di dunia pendidikan penga terjadi di tonga-tongan ibang soto. Ala na ditegur kepala sekolah na do murid na marsigaret. Alai terancam ibana ikon naing pecaton. Odo mabay godang guru mabiar mabay tindakan punishment to aka murid na. Hapiat sugarin yan ido dalan na laho mangodolhon aka ajar nasitongi asa unang ngadong marmiam-miam laho mameopi jalamian di bagasan ni. Molotaida Apostol Paulus tantangan na depan ni ibana dilele-lele ibana. Ngai patorang ibana na kaning. Dilele daw di Antioquia. Jadi law ibana tu Antioquia marbarita nauli di Antioquia dung lam torop jolma Persea cemburu halak Yahudi dilele bahkan naing dilempari dohot batu. Pidda ma ibana tu Ikonium pu ibana dilele digeser sampai ke ujung huta asa meret siani. Lau ibana tu Listra, di Listra pesongonido. Naing dirajam dohot batu. Alai do ibana dipalua Tuhani doau sian saluhut nai. Dan gabe sumurut ibana sian ajar nasitong. Dan gabe so ibana laho makatidakkon hasitongan ni debata. Alai totong do dibaritahon ibana tung pegodang aka tantangan dan ya dopan. Ala di hapor syai ibana dipalua Tuhani doau sian saluhut nai. Di 2 Timotius 2 ayat 12 idok nakaning. Alai dang tarbahen sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Maka tidak usah terkejut kalau engkau berbuat baik dan ada orang yang tidak menyukainya. Alam memang ngetakas di bawah hotong di ayat 12. Nagodang do halak marsogoni roha mida jolmana marhadaulaton di bagasan Kristus tonga-tonga ningoluna. Alani ido sahalinai naing sian terupukon ajar honon natuita hati-hati kepada pengajar-pengajar sesat. Ada banyak pengajar-pengajar sesat di sekeliling kita saat ini, termasuk yang memasuki dunia kekristenan atau agama sekalipun. Adong do nang jojo tabigi imana ginorana teologi sukses atau teologi kemakmuran. Ope dang berlandaskan Alkitab ajaran. Karena Tuhan tidak pernah mengajarkan itu. Dia malah mengajarkan soal bertahan dalam penderitaan. Soal penderitaan. Alani teologi sukses, teologi kemakmuran itu tidak cocok dengan teologi gereja kita. Gabe ajaran nalipedo isian hita. Na parpudion
na godang mempengaruhi kaula muda imana ginoaranna memang dang godang dope secara belak-belakan na mengaku sebagai pengikut gereja setan. AKOP nagabe si parohahonot tadi tikena perpudion nabui manigai aka ajaran-ajaran nasitong narotu hita nang tu aka iana kota manang tu aka sudut no pos. Alani ido mian matorus diajar nasitong jalapeo ma aka pangajarion naung pinasahanya kana tua-tuai na julu dohok nuaing tuhita. Tapi o ma aka ajar nasitong inong pinasahat ni aka na tua-tua. Si Timoteus didok naking sian si ete honna nunga ditada ibana hatani debata marhite opung na si Lois dohok marhite inong na si Eunike. Lois dan Eunike sebagai orang tua telah melakukan perannya dengan baik, mengajar ajaran yang benar kepada anaknya Timotius. Jala odo na membentuk si Timotius bertumbuh gabe sahalak na persea di bagasan Kristus. Asa marhiteido naing dohonon tong ditikyon tu sudiakan atoras maka rikoton mengulahon ulaon pangajarion tua kayanakon tua kasudut neposo. Sejak dini mereka harus diajarkan tentang iman kepada Kristus. Asa unang songon padohanon nanidok ni halak Batak salamat dasor sega luhutan. Daku boto tari do isi luhutan ne. Tadahamu do luhutan ni maluhutan. Dang tari darat alani cahaya. Tumpukan jerami, tumpukan padi yang sudah dipanen itu luhutan. Sebelum dia dibanting, dibanting, dikipas. Sebelum dikipas, kan dipiako joy mana songoni ditumpuk banyak. Molo salah ibana maddasor, dasarnya, landasannya tidak kokoh. Hato do murah doi rusur musena gabe seigaiban gabe mol manon ditiki jupang tikina lao mabating salah madasor segaluhutan alanido ditongani bagas pe akan tua-tua ikon makarikoton ulaon mangajar ajar nasitong maradopon akayanakon asa anggiat boi bertumbuh nasida dihaporsiaon nasitong diajar nasitong maradopon Tuhan Yesus Kristus. Na batuluho no manaparpudi. Mameok hatani debata. Aka amang do taminang bibil tahun buku istimewa do dihita. Buasa hudok buku istimewa ala bibil tahun marisihon hatani debata. Bandingkan dengan buku-buku yang pernah ada di dunia ini. Alkitab ini tidak pernah out of date. Dia selalu up to date untuk menjawab segala zaman. Dakya ibana ketinggalan, dakya ibana kuno, beribu-ribu tahun yang lalu dia sudah digunakan dan sudah ada. Alai tabereng mah. Boido tetap aplikatif mengalusi nasana masa di setiap partikian, di setiap zaman. Berbeda dengan buku-buku yang dituliskan oleh manusia. Buku-buku ilmiah misalnya itu hari ini bisa saja wah, tapi ketika muncul penemuan yang baru itu bisa dikalahkan atau dikesampingkan bahkan dilupakan. Allah yang gohata ni debata na adong di Bible tahun hudok naking dia selalu up to date menjawab setiap tantangan zaman. Di sude inganan, di sude partikian. Alani peop ma hatani debata. Odo semangat reformasi na nigaukon ni reformator gereja ima Martin Luther ya. Di tahun 1517 tepatnya 31 Oktober sebagai hari reformasi gereja itada diguari doi sebagai hari pembaharuan gereja na di suarahoni mana marhite tri sola gratia, sola fide, sola scriptura. Sola gratia hanya karena anugerah, sola fide hanya karena iman,
sola skriptura hanya oleh firman yang ada dalam Alkitab ini. Dasor ni ibana patadahon trisolao ni ma sian jargon ni ibana back to the Bible. Ahape na naing taula termasuk di tonga-tonga ni parhuriaon harus back to the Bible. Ahado hata ni debata di Bibeli. Imana gabe oja hatta manang dasor dihita laho mangulahon akka ulaon nahinalomohon ni rohani debata di tonga-tonga ni ngolutta. Peop mahata ni debata nang pinasaha na tuho. Ala manfaat ni hata ni debaton macetorang di dok apostol Paulus hasea doi mamudai. Manfaat Alkitab itu berguna untuk mengajar. Hasea doi mamudai, hasea doi mamicang, menyatakan kesalahan. Hasea doi pauliulihon, memperbaiki kelakuan. Laos hasea doi manogu-nogu, mendidik dalam kebenaran. Omma manfaat ni Alkitab manang manfaat firman Tuhan di tonga-tonga ni ngulu na majakosa jala nama kangoluhosa. Oleh karena itu firman Tuhan sanggup mengubah cara berpikir, mengubah cara berbicara, mengubah cara bertindak. Ini yang disebut transformasi. Dia mampu memperbaharui, mengubah sekeras apapun. Dia bisa mengubah cara berpikir seseorang, mengubah cara berbicaranya, dan mengubah cara bertindaknya. Di Yesaya 55 ayat 11 idok songonon. Ikon songonido hataki naruar sian pamangaku. Dang mula boti tuau. Iko bahenon nado lomanirohaku jala majadi tunahutongos. Molo pe tahilala tabigi jamita tabigi tajahatan debata sahirana sodong na berubah akan ada masanya. Sebab firman Tuhan yang disampaikan tidak akan kembali begitu saja kepada Tuhan Allah. Sojolo dibornohi jorohatta ganuk malsadasada. Sojolo dipai baru jorohatta ganuk malsadasada. Holani taukap rohatta taluas ibana dengan leluasa laho memperbaharui ngoluta ganuk marsadasada. Molo apostol Paulus idok ibana dope firman Tuhan itu adalah pedang rohani. Jadi itu salah satu dari perlengkapan senjata rohani. Naboy tapake manaluhon nasa subian ni sibolis. Ajaran apapun yang datang maka pakai firman Tuhan sebagai pedang rohani untuk mengalahkan semua ajaran-ajaran yang sesat itu. Tujuan dari firman Tuhan 2 Timotius 3 ayat 10 nang hodok di awal nakani. Asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadengkan. Atong amang inang tahalikotoma ripas jala hobas mangulahon nasa ulaon nadengkan. Molo di buku Deta 710 ayat tului didok ula nadengkan tuhalak sudi songon binain na tuho. Berarti mangulahon nadenggak kita songon nabinain ni Tuhani do tuhita. Dia sudah kasih contoh, maka marilah meneruskan itu. Lakukanlah yang baik di dalam kehidupan ini. Ripas jala hobas mahita laho mangulahon akan nadenggan. Selamat mangula nadenggan mahita di tonga-tonga ningoluta. Amin. Martang yang maita. Mulia tema di pasahat rohanami todo pamuali Tuhan. Di manugot nyarion nunga saur hatami di parpunguan nami. Jalanunga hutangi hokami. Tutu ale Tuhan na mangulu dohamin waing di portibi na hira kehilangan arah alanya kahamajon di zaman. Alai mulia tema hatam nong hutangi hokami. Na mengajar hokami di tonga-tonga di situasi sisongonipe naing dohami ripas jala hobas laho mangulahon nasa ulaw nadenggan. Akahalak ni debata naing mamaka nguluhoni atong urupi mahami luhuk na ali Tuhan asa anggiat boy tutu huy hutok kami akatiruan nadenggan mian mahami diajar nasitong na kujalohami jalahu peop hami hatami imanagabi penuntun sulu-sulu mai di dalam nami na holom dohot di dalam nami na ladit atau ngasih maroham
marhite todim todi perbadia patau mahami luhukna asa tar ulaho kami nasa ulau nadenggan songon nong binahemi dingulu nami ganup marsada-sada. Tuhan debata ramoti ma saluhukna ruas ni huriamon sian dak dana nami emet sahatu akan nama tua homa totong nama joluani laka ningulu ni nasida manang ahape nasinakapan ni nasida manang dia pe nanaing si jalahan na do si ahanna asima roham ali Tuhan saha tutangammu masaluhu na ruas ni huriamon totong manasida mameop hatami di akan ni ulahon ni nasida asatung lam tarida matutu nasa ulaun nadenggan marhite parange doho pangalahon ni saluhut nahami atong Tuhan debata saha tungulu tuho mangulu nami doho ngulu ni ruas ni huriamon odihonon nami do atik tung adong akan na dibagasan parsahiton napiak di podomanna manang na dipabuaton waing di pamatang nasida say apehom matangammu nagukwasoy pamalum maparsahiton sen pamatang na keruas ni huriamon asa margugu jala marhahi pason nasida manguduti parnguluan ni nasida tua keruas ni huriamal Tuhan na dibagasan arsak dohot habot ni roha apulima nasida saluhuna lehon mapakirimon na mangulu jala paingot nunga di paradeho akasilas ni roha tupal hanguluan to akan nasatia mangihutoko dohot maka persaiho pasu-pasu nang paryana konon nya karuas ni huriamon asa ingo na sida di aka ajar na sitong na pinasaha siya tong ani huriam na siyan hatam lumubi masian akan na tua-tuana asa ipe opon ni nasida manang tu dia pe nasida mengalahkan asa dia pe na pinarsita nya kadadana Tuhan asima roham say pasu-pasu may asa tung buy sahat di nasida atong saha tungo mangulu nami ganduk marasada-sada say ramoti jagai hami padau siap parmaraan di daging doho parmaraan ni todi jumulu urasi hami siya nakadusa pangalasyon nami asalam talub hami gabi haboran di pasu-pasong holan marhite guar anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Maride mahita lau siso mata pasahat peliata Ini
Tangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita, salut.
Tuhan.